Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Sadaqallahul azim. Gurée-gurée, abu, aduen, serta adoe nyang dirahmati Allah nyang ka berhadir bak saboh uroe nyang sangat mulia nyoe. Mari kheueh geutanyoe pergunakan bacut watée geutanyoe, geutanyoe kaji, geutanyoe ulang kembali tentang yang namanya taat. Pada pertemuan yang lalu, kita telah membicarakan tentang penyakit rohani. Maka mari sama-sama kita melihat manusia-manusia yang rohaninya telah sembuh daripada penyakit, rohaninya telah taat kepada Allah, atau dalam bahasa singkat, taat batin. Di dalam kitab geupeugah tentang batin yang taat atau roh yang taat kepada Allah itu terdiri daripada 10 perkara. Dalam 10 perkara tersebut, yang pertama taubat, yang kedua takut, yang ketiga zahid, keempat sabar, kelima ridha, keenam syukur, kedelapan, ketujuh, menahan diri daripada segala hawa nafsunya. Dalam kata lain, mujahadah. Kedelapan, mahabbah. Kesembilan, zakarul maut, ingat keu maté. Dan yang terakhir, yang ke-10, melakukan amal-amal yang tinggi. Nyan meunyoe tapeuleueh panyang lagée amalan-amalan para malaikat. Mungkin bak beungoh nyang sangat mulia nyoe geutanyoe dak meuseumpat akan cuba geutanyoe kaji meudua peukara mantong. Dalam 10 peukara tersebut akan cuba geutanyoe bahas dua boh peukara mantong. Meunyoe kana dua nyoe, ya insya Allah nyang lapan teuk iseutôt. Meunyoe hana nyang dua nyoe, nyan meusaboh han troh. Ya. Maka nyang dua tersebut, nyang pertama geukheun taubat. Nyang pertama, taubat. Apa arti taubat? Taubat terdiri daripada tiga perkara. Yang pertama, lari daripada perbuatan dosa atau daripada perbuatan maksiat. Yang kedua, menyesali atas apa yang telah dikerjakan perbuatan-perbuatan maksiat. Ketiga, bercita-cita kalau kita tidak akan pernah mengulanginya, perbuatan tersebut. Ini yang dikatakan dengan taubat. Bila hana lhée macam nyoe, maka sidroe ureuëng gohlom geukheun taubat. Bila hana lhée macam nyoe, maka gohlom geukheun sidroe ureuëng ka geutaubat. Hana sah taubat. Nyan lhée macam taubat teuh. Taubat nyang menyangkut hablum minallah. Adapun bila taubat nyang menyangkut deungon hablum minan nas, tamah saboh teuk, beujeuet peuet boh. Nyang peurtama, lari daripada perbuatan maksiat, nyang keudua, menyesal, nyang keutiga, bercita-cita tidak akan mengulangi perbuatan tersebut. Nyan meunyoe hablum minallah. Meunyoe hablum minan nas, tamah saboh teuk, teuh. Minta ridha yang bersangkutan. Minta izin kepada yang bersangkutan. Lam bahasa laén, jak lakée meuáh, jak lakée idin ateueh segala yang bersangkutan dengan manusia tersebut. Maka hinan geuceurita dalam kitab, bila desya meuupat, pakiban taubat, jak meurumpok ureuëng nyang tataubat, lakée meuáh. Lakée meuáh lôn na lé upat droe nyan, mampu lé upat, hu meunan teuingat lé, wih na lé upat droe, neupeumeuáh desya lôn. Oh, hana lé ureuëng ka meuninggai teungku. Baca kulhu lhée goe trok, kasat keupada ureuëng nyang taupat nyan. Insya Allah, Allah neupeuampon. Oh, na tapoh gob, jak lakée meuáh bak ayah atau ma atau bak lakoe peue nyang tapoh atau bak ahli waris. Hana geupeumeuáh, tabi hadiah neuk geupeumeuáh. Nyang geukheun lam kitab 100 boh unta, ma hana mampu, bi mampu talakée bi, asai beugeupeumaáh. Hana cit geupeumeuáh hadiah han geutueng, taslem droe bak gobnyan. Ka lheueh tapoh aneuk gobnyan, kadang geupoh tanyoe theun. Nyan makna taubat meunyoe meunyangkot deungon hablum minan nas. Meunan laén-laén, zina, ceumeucue, jak pulang atra gob, peungeut gob, jak lakée idin. Maka neukheun lé Allah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, taubat oleh kamu deungon seubeuna-beuna taubat. Kiban makna taubat nyang seubeuna-beuna jih? Nyan keuh lagée surah saat nyoe, nyan barô geukheun taubat nyang seubeuna-beuna jih. Meunyoe hana lagée saat nyoe, meunyoe hablum minallah pakék lhée macam, meunyoe hablum minan nas pakék peuet macam, nyan gohlom taubat. Maka Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Innallaha yuhibbut tawwabinal mutatahhirin." Sesungguhnya orang yang taubat daripada dosa, nyoe sama lagée ureuëng nyang hana dosa. Lheueh salah langsong lakée meuáh, lheueh salah langsong taubat. Nyan saban that lagée ureuëng hana dosa. Nyoe Allah neunyatakan dalam Al-Qur'an. Maka di saát geutanyoe tapeuntreuk-treuk desya, desya barô uroe nyoe gohlom talakée meuáh, desya minggu nyang ka leupah uroe nyoe gohlom talakée meuáh, nyoe bahaya. Ditakuti tawoe bak Allah meusangkot deungon desya hablum minan nas, meusangkot deungon desya hablum minallah, ceulakalah geutanyoe di alam kubur, alam mahsyar, alam mizan, alam jaza. Nyoe geutanyoe akan musibah, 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 tiep-tiep alam nyang tajumpai musibah. Maka sebelum geutanyoe woe bak Allah, taubatlah deungon seubeuna-beuna taubat. Hikayah dalam kitab. Hikayah dalam kitab Mau'izal Badi'ah. Lhée droe sahabat Nabi, lhée droe peungikut, artinya sahabat nyang kureueng masyhur, Yang bernama, yang pertama sekali, Ka'ab bin Malik, Murrah bin Rubuah, dan Hilal bin Umayyah. Pada saat terjadi perangan Tabuk, watée Nabi neukumpulkan ubena pasukan untuk prang Tabuk, prang Tabuk nyan prang terbuka, artinya prang geubeurangkat dari Mekah, dari Madinah, keudeh u nanggroe Syam. Maka geuseubut deungon prang Tabuk, pakon terbuka, karena Syam nyan peuet boh nanggroe uroe nyoe terdiri. Nanggroe Syam nyan na peuet boh nanggroe nyang ka peucah. Suriah, Lebanon, dua boh teuk ka tuwoe lôn, pokok jih Syam nyan peuet boh nanggroe. Sehingga geukheun Tabuk, artinya belum tentu musuh nyang tajak seurang nyoe pat teuh teumpat jih, hana meupat. Ya, jadi geukheun prang terbuka. Maka peperangan yang paling rayeuk seubeutôi jih prang Tabuk, terbuka luwah that, tapi tiada sempat terjadi, hana jadi prang nyan. Padahai ubena sahabat ka geudeurmakan seluruh hartanya demi peperangan Tabuk. Sampai Abu Bakar Siddiq ubena harta habéh mandum. Umar bin Khattab sepertiga harta habéh. Utsman, Ali, sahabat-sahabat laén ubena harta mandum geupeusaho geujok keu Nabi untuk persiapan prang Tabuk. Karena troh beurita kafé musyrikin ka ikumpol ngon mandum-mandum untuk iseurang Madinah, iseurang Nabi. Jadi Nabi geupeugöt pasukan nyang cukup ramé jumlah jih 30.000 droe untuk meulawan kafir musyrikin. Ternyata hana jadi, kafé leubeh awai mengundurkan diri. Yo. Maka dalam perjalanan prang Tabuk, na peungikut Nabi nyang sempat hana ikot lhée droe, nyang keuh Ka'ab bin Malik, Murrah bin Rubuah, dan Hilal bin Umayyah. Hana geuseutôt sajan Nabi, alasan uzur. Rupanya geupeungeut Nabi. Pane na uzur geupeungeut. Geupeungeut Nabi hana geuseutôt dalam prang Tabuk, meuteuoh kon uzur. Jadi watée geuwoe Nabi dalam prang Tabuk, geutamong Nabi lam meuseujid geuseumayang sunat dua rakaat. Lheueh Nabi geuseumayang sunat dua rakaat, geutamong lhée droe sahabat bunoe. Ya peugah hai bak Nabi, tamong phon Murrah bin Rubuah dan Hilal bin Umayyah, dua droe ureuëng nyan geupeungeut Nabi. Geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, kon han kamoe jak lam prang Tabuk, kamoe uzur, kamoe sakét, pulan pulén, ya Rasul. Teuma óh leupah droeneuh keudeh, kamoe hinoe meupeutimang meuseujid, meujaga meuseujid." Geupeungeut Nabi. Dudoe geutamong Malik bin, peue keuh geutamong Ka'ab bin Malik. Watée geutamong Ka'ab bin Malik, teuingat lam até Ka'ab bin Malik. Teuingat lam até geuh, "Nyoe meunyoe lôn, lôn peusadroe ngon awaknyan, lôn peugah bak Nabi lôn uzur cit. Sunggoh Nabi akan geuteurimong uzur lôn. Sunggoh Nabi akan geupeumeu'ah lôn." Teuingat lam até Ka'ab bin Malik, teuingat lam até geuh. Nyan tanda até-até ureuëng nyang ka puléh daripada peunyakét. Até-até nyang ka jroh, rohani nyang ka sempurna. Watée taneuk peubuet desya, teuingat lam até bék. Sehingga teuingat lé Ka'ab bin Malik. Tapi meunyoe andai jih lôn jujur keupada Nabi, lôn peugah, "Ya Rasul, kamoe hana meuseutôt sajan droe lam prang Tabuk kon uzur, tapi yo keu maté. Ya Rasul, kamoe hana seutôt lam prang Tabuk kon wab sakét, tapi han meuteujeuet jak takot maté. Dan ya Rasul, leupah droe lam prang Tabuk, kamoe hana meujaga meuseujid, hana meupeumakmu meuseujid, hana meupeuudeb meuseujid." Nyan meunyoe lagée nyan lôn peugah jujur bak Nabi, sunggoh Nabi akan geubeungéh geuh keu lôn, akan geuuse lôn dari sahabat nyan, akan geuuse lôn dari meuseujid nyoe. Dan meunyoe han tapeugah jujur, murka Allah wateuh lôn." Nyan teuingat Ka'ab bin Malik. Han ék geupike lé Ka'ab bin Malik, leubeh baik jujur daripada meurumpok murka Allah. Geutamong lé Ka'ab bin Malik geukheun bak Rasul, "Ya Rasul, nyan peue nyang ka geupeugah lé Murrah bin Rubuah dan lé Hilal bin Umayyah nyan dusta, ya Rasul. Nyang seubeunarnya, ya Rasul, kamoe malhée. Hana meujak sajan droe lam prang Tabuk kon uzur, ya Rasul. Kamoe yo keu maté. Ya Rasul, kamoe hana meuseutôt droe lam prang Tabuk, ya Rasul. Meupeugah bak droeneuh meujaga meuseujid, meupeumakmu meuseujid, kamoe hana meupeudong jamaah meuseujid. Kamoe hana meupeumakmu meuseujid, ya Rasul. Sungguh kamoe nyoe ka dusta keupada droeneuh, ya Rasul. Sungguh kamoe nyoe teulah meuzalimi diri kamoe, ya Rasul." Ka geupeugah jujur lé Ka'ab bin Malik bak Rasul. Watée nyan mirah muka Rasul, mirah muka Nabi, beungéh geuh. Nyoe peutanda Nabi paleng beunci keupada ureuëng sulet. Paleng beunci Nabi keu ureuëng sulet. Desya nyang paleng payah that geupeuamphon lé Allah, sulet. Uroe nyoe manusia meunganggab sulet nyan sepele. Sulet nyan, dusta nyan buet hana desya nyan. Sehingga umumnya manusia uroe nyoe dusta. Umumnya manusia uroe nyoe sulet. Karena menganggap sulet nyoe dosa kecil, menganggap sulet nyoe biasa mantong. Tapi neukalon nyang teujadi bak Ka'ab bin Malik beserta lhée geuh. Kiban hukuman nyang geubri lé Rasul. Di saat Rasul beungéh keupada Ka'ab bin Malik kareuna ka geupeungeut Nabi, geubri hukuman. Peue hukuman? Geukheun lé Nabi, "Teubiet daripada jamaah lôn. Teubiet daripada meuseujid lôn," geukheun lé Nabi. Dan geupeurintah keupada sahabat-sahabat nyang laén lé Nabi, "Bék peugah haba ngon lhée droe ureuëng nyoe, seulama gohlom treun ayat taubat awaknyan ka geuteurimong." Han geubi peugah haba ngon ureuëng sulet lhée droe bunoe. Ubena peungikut Nabi geutham mandum, nyan ngon ureuëng lhée droe nyang tukang peungeut Nabi bunoe bék peugah haba meusidroe pih. Saleuem bék seuôt, sehingga ureuëng nyoe lhée nyoe meugeuklik teuk. Geuklik rhoi mata, geuduek ateueh tanoh, tanoh lé ié, pat nyang geuduek bulut ngon ié mata. Meurumpok Nabi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Bék ilée geuseuôt saleuem, meugeungieng han watée ureuëng nyan. Meurumpok ngon nyang sabe-sabe jamaah, "Assalamualaikum." Bék ilée ingieng, meuseuôt han. Nyan ngon teuk. Dudoe geujak Nabi geupeugah, "Bék woe rumoh bak peurumoh." "Ho si lôn mé, ya Rasul, peurumoh lôn, lôn taleuek." "Bék taleuek. Cok ureuëng inong, jak intat bak ma bak yah. Éh sidroe lé siat. Seulama gohlom geuteurimong taubat lé Allah." Desya seumeungeut, nyoe gohlom geuteurimong taubat lé Allah, meubak ureuëng inong han geubi woe Nabi. Geuyue cok peurumoh geuh man lhée ureuëng nyan, geuyue intat bak ma bak yah, geuyue éh sidroe. Man lhée. Iklik man lhée abéh-abéh buet iklik. Ibeudôh ijak u meuseujid, ya jamaah sajan Nabi hana soe peureumeun. Ijak bak aduen, aduen hai peureumeun, ijak bak adoe, adoe hai peureumeun. Ho nyang ijak hana soe pakoe, meusoe ngieng han watée teuh. Lagée nyan geubi hukuman lé Nabi keupada ureuëng nyang beurani mendustakan Nabi. Ureuëng nyang sulet, lagée nyan geubi hukuman lé Nabi. Seuhingga treun ayat daripada Allah, geuyue seumanoe taubat lhée droe ureuëng bunoe bak masyarakat, geuyue tueng taubat ureuëng nyan man lhée bak Nabi. Hôi ureuëng nyan man lhée mé u meuseujid, iseumanoe lé para sahabat Nabi. Nyan keuh na seumanoe taubat. Iseumanoe lé para sahabat Nabi mandum lheueh iseumanoe, barô geubi naseuhat lé Nabi, barô jeuet ikot jamaah sajan Nabi lom, barô geutem seuôt saleuem lé Nabi, barô bina sahabat item seuôt saleuem gobnyan, barô jeuet meungon lom. Nyoe dum raya desya sulet. Maka watée berbicara masalah taubat bunoe, taubat deungon seubeuna-beuna taubat. Sidroe ureuëng nyang mantong lazem dalam sulet gohlom taubat. Sidroe ureuëng nyang mantong meugisa-gisa peungeut gob gohlom taubat nyan. Gohlom, Teungku. Teuma meunyoe gohlom taubat, pakriban tanyoe, ka kheueh mantong lam peurtemuan nyang buleuen nyang ka leupah mantong meupeunyakét até, mantong kuto até, gohlom beutôi-beutôi taát keu Tuhan nyan. Maka meunyoe meunan, tingkatkan iman dan takwa geutanyoe keupada Allah deungon cara menempuh jalan taubat. Menempuh jalan taubat. Nyang mungkin talakée meuáh ngon manusia lakée, nyang mungkin desya tarasa ngon Allah, lakée amphon beurijang bak Allah. Lakée amphon. Nyoe ma'asyiral muslimin sidang jamaah subuh nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, takot, khaufun, takot. Peukara rohani nyang ka taát keupada Allah, peukara até nyang ka taát keu Allah, na bak iduek bak peukara nyang keudua, takot. Kiban makna takot? Makna takot geukheun lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hudaw wa rahmatul lilladzina hum yarhabun." Takot orang yang beroleh petunjuk yang sebenar-benarnya dan yang disayang oleh Allah, tentu bagi orang yang lebih takut kepada Allah. Nyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, takut olehmu akan Allah deungon seubeuna-beuna takut, dan jangan kamu mati kecuali kamu mati di dalam Islam. Meunyoe yo keu Allah beubeutôi-beutôi yo, pakon? Neuk geupeumaté lé Allah tanyoe dalam agama Islam. Teuma ureuëng nyang yo keu Allah pura-pura, tatakot maté Yahudi, maté Nasrani. Nyoe nyang yo teuh. Karena pakon? Yo keu Allah pura-pura. Teuma teuh ureuëng nyang yo keu Allah nyang seubeutôi-beutôi yo, nyan hudaw wa rahmatul lilladzina hum yarhabun. Nyan keuh ureuëng nyang ka beutôi-beutôi yo keu Allah. Teuh ureuëng, Teungku? Ureuëng nyang ka meurumpok peutunyok. Ureuëng nyang ka meurumpok gaséh sayang Allah. Nyan geupeuteuntée lé Allah, geupeukhusos keupada ureuëng-ureuëng nyang yo keu Allah. Nyan ureuëng nyang ka meurumpok peutunyok. Soe ureuëng nyang ka meurumpok peutunyok? Cuba geutanyoe kaji tanyoe, ka meurumpok peutunyok? Peue gohlom? Ureuëng nyang ka meurumpok peutunyok dan ureuëng nyang ka meurumpok gaséh sayang Tuhan, itulah orang yang benar-benar takut kepada Allah. Teuh ureuëng, Teungku? Meunyoe meunan, geutanyoe buka lom seujarah. Seujarah yo keu Allah geutanyoe buka mantong seujarah masa Bani Israel nyang geucuba lé Allah lhée droe manusia. Nyang satu manusia supak, nyang satu manusia botak, nyang satu manusia buta. Mungkin nyan ka seuring neudeungoe ceurita. Geucuba lé Allah lhée droe ureuëng tersebut deungon geu-utus sidroe malaikat Jibril. Geuyue jak bak ureuëng supak. "Assalamualaikum, hai ureuëng supak." "Waalaikumsalam. Peue tra na meuheuet droe, peue tra na hajat droe udeb lam donya nyoe?" "Oh, lôn peureulée that peunyakét supak beupuléh. Malée lôn kheun-kheun lé gob, lôn plang-plang, lôn supak." Geugusuk lé malaikat, puléh supak. Geutanyong lé malaikat, "Hai ureuëng supak, droen ka puléh daripada supak. Hareuta peue droen neupeureulée lam donya nyoe?" "Neubi keu lôn unta." Geucok unta 10 boh geujok. Geubeudôh malaikat geujak bak ureuëng botak. "Assalamualaikum, hai ureuëng botak." "Waalaikumsalam. Peue tra na hajat droen lam donya nyoe, peue tra na heuet droen lam donya nyoe?" "Lôn meuheuet that lam donya nyoe beutimoh ôk. Hai lôn theun lé ulée botak, adak keu gob lapangan bola lôn mé-mé bak ulée." Geugusuk lé malaikat bak ulée, timoh ôk leubat lagée thot, ka puléh botak. Geutanyong lé malaikat, "Hai ureuëng botak, ulée droen ka puléh botak, ôk ka gét. Hareuta peue na neupeureulée droen lam donya nyoe?" "Neubi keu lôn meusaboh leumo." Geucok leumo lhée boh geujok. Geubeudôh geujak bak ureuëng buta. "Assalamualaikum, hai ureuëng buta." "Waalaikumsalam. Peue tra na heuet droen lam donya nyoe, peue tra na hajat droen udeb lam donya nyoe?" "Lôn meuheuet that lôn keuneuk kalon donya. Lôn meuheuet that lôn neuk kalon ciptaan Tuhan nyang na lam donya nyoe." Geugusuk bak aneuk mata lé malaikat, teubleuet keumbali deuh geukalon donya. Ka puléh buta. Watée saáh ka puléh buta geutanyong lé malaikat, "Hai ureuëng buta, mata droen ka puléh. Jinoe peue tra na meuheuet hareuta droen lam donya nyoe?" "Neubi keu lôn saboh kaméng." Geujok sineuk kaméng ulu, kaméng mumé. Ureuëng supak geujok unta 10 boh, ureuëng botak geujok leumo lhée boh, ureuëng buta geujok kaméng saboh. Geubeudôh malaikat geuwoe, seuhingga ureuëng peurara unta meuthon, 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 meuthon geupeurara unta, jimaneuk, jimaneuk, jimaneuk unta sampai luar biasa jai unta. Ureuëng peurara leumo imaneuk, imaneuk, imaneuk leumo meuthon-thon, meuthon-thon, bahkan puluhan tahun imaneuk leumo, luar biasa jai leumo. Di ureuëng nyang geubi kaméng saboh jih pih hana kalah si imaneuk kaméng, imaneuk, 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 luar biasa le kaméng. Ka puluhan tahun geucuba lé Allah geujok hareuta. Teunyata, seumaken hari seumaken sibok. Di ureuëng nyang peurara unta seumaken siuroe, seumaken uroe, seumaken jiôh ngon Tuhan, sibok ngon unta. Watée seumayang teulat-teulat, lalée ngon unta. Di ureuëng nyang geujok leumo maken uroe maken jiôh ngon Tuhan, sibok ngon leumo. Di ureuëng nyang geujok kaméng, nyan sadar bacut gobnyan. Hana jiôh-jiôh gobnyan ngon ibadat, asai ka lheueh seumayang baru geupike keu kaméng, asai ka lheueh ibadat baru geupike keu kaméng. Meunyoe gohlom ibadat hana that geupike keu kaméng. Geuutus keumbali malaikat lé Allah geuyue cuba keumbali. Beudôh malaikat geupeurupa droe keu ureuëng supak. Ka supak malaikat. Geubeudôh geujak aju bak ureuëng supak dasar bunoe bak po unta. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Alah hai Teungku, neukalon lôn sidroe ureuëng supak ka tuha lom. Peurjalanan lôn neuk teumpuh cukup jiôh, wahai ureuëng, wahai hamba Allah. Teuma peue na teuma droen supak droen neuk jak teumpuh peurjalanan jiôh?" "Meunoe na, lôn kalon droeneuh sidroe ureuëng kaya, le that unta bak droeneuh. Neumeuseudeukah keudeh unta keu lôn saboh, lôn neuk peubloe, lôn neuk jak musafir beutroh u teumpat tujuan. Hai ureuëng supak, meunyoe peureulée unta, bloe keudroe, peurara keudroe. Bék galak that lakée atra gob. Neupike droe unta nyoe atra ibi gob na lakée-lakée mantong droeneuh. Pangkai lôn boh jameun. Hék that bak kutreun modal. Hék that bak lôn peurara uroe malam, bék na lakée-lakée mantong droeneuh. Keudeh laén neujak keudeh. Nyan dipo unta kah. Geuseuôt malaikat nyang ka geupeurupa droe keu ureuëng supak. Alah hai po unta. Tapi seutingat lôn, seuteupeue lôn, droeneuh jameun ka ureuëng supak sit lagée lôn. Dan unta nyan pane taneubloe keu droeneuh, nyan kon atra gob bi nyang 10 neuk jameun peurara. Hai ureuëng supak, bék le tapeunuh peugah. Bék na peusa-peusa droeneuh ngon lôn, ka droeneuh supak jak peugah gob supak. Unta tabloe keudroe, tamita keudroe, tahareukat keudroe, ka peugah atra gob bi. Neujak uroe keudeh. Ka geuuse malaikat, geubeudôh malaikat nyang ka supak bunoe, geubeudôh geupeurupa droe keu ureuëng botak, geujak bak ureuëng botak teuma. Trok bak ureuëng botak, "Assalamualaikum, Po Leumo." "Waalaikumsalam." "Neupiôh, peue na hajat?" "Meunoe, lôn neuk teumpuh peurjalanan nyang cukup jiôh. Teuma keupiah pih hana, ôk pih hana bak ulée uroe seu-uem. Teuma meunoe nah troh lôn keunoe bak droeneuh, bagaih trok lôn jak musafir, neumeuseudeukah keu lôn saboh leumo. Lôn keuneuk jak musafir, hana lé lôn péng, hana lé peuralatan untuk meunempuh peurjalanan." Geukheun lé Po Leumo, "Hai ureuëng botak, pane na ureuëng jak meuseudeukah saboh-saboh leumo lé droeneuh? Pike leumo nyoe murah yum. Droeneuh bak lakée-lakée saboh leumo, sang-sang leumo murah that yum. 4000 cok, jak laén ju keudeh." "Oh bék, ilôn peureulée saboh leumo." "Hana meurumpok meunyoe saboh leumo, hék that bak tabloe jameun, hék that bak taboh pangkai." Gasa lah jawaban. Geuseuôt lé malaikat nyang ka geupeurupa droe keu ureuëng botak, "Alah, hai Po Leumo, lôn seutingat lôn jameun droeneuh ka ureuëng botak sit lagée lôn. Dan seutingat lôn leumo nyan kon hasé hareukat droeneuh, nyan leumo nyan kon seudeukah gob jameun lhée boh. Hai ureuëng botak, bék na balek-balek fakta, bék na peusaban lôn ngon droeneuh. Ka droeneuh botak na peugah lôn botak. Ho laén neujak keudeh na mita, bék na lakée bak lôn keunoe." Aduh meugadée. Geubeudôh malaikat, geubeurangkat, geupeulikot, geupeurupa droe keu ureuëng buta, geujak bak po kaméng. "Assalamualaikum, hamba Allah." "Waalaikumsalam, Teungku, neupiôh." "Neupiôh lé. Ha, keunoe neuduek bak leupie." Ha, neueu nyoe ureuëng geuakai. Geucok malaikat nyang ka geupeurupa droe, geubuta bunoe, geumé bak leupie, geupiôh, geuboh ie, neujép ie lé. Lheueh geubi ie geutanyong, "Peue na hajat Teungku neujak bak lôn?" "Meunoe nah Teungku, ka neueu lôn nyoe kon sidroe ureuëng buta, peurjalanan lôn musafir cukup jiôh mantong. Lôn hana lé péng, hana lé nafakah lam peurjalanan. Teuma lôn jak bak droeneuh, neumeuseudeukah keu lôn saboh kaméng. Lôn keuneuk jak u pulan beutroh." "Hai Teungku, nyan kaméng nyan walaupun neueu cukup jai kon atra lôn. Nyan mandum kaméng Allah nyan. Hana kaméng ilôn. Teuma meunyoe keu masalah neulakée seudeukah hana neujak lam peurjalanan beutroh keudeh, neupiléh laju keu droeneuh padum boh sép. Padum boh sép tunan Teungku cok. Bék neuyue cok bak lôn, bék neuyue piléh bak lôn, nyan atra Allah nyan. Hana tuoh piléh, lôn takot óh lôn cok nyoe kan teuk ka hana rida droeneuh. Óh lôn bi nyoe sang ka ubeuet, óh lôn bi nyoe ka han sép. Teungku piléh keudroe laju hinan lam kawan nyan padum boh sép. Teungku cok ju. Atra Allah mandum nyan. Lôn hanya ureuëng peutimang siat sagai." Geukheun lé malaikat nyang buta, "Syukur alhamdulillah, seulamat gata wahai po kaméng, seujahteura gata wahai po kaméng. Lôn nyoe sidroe malaikat, utusan Allah. geujak cuba gata. Gata na lhée teuh, sidroe ureuëng supak, sidroe ureuëng botak, gata nyang buta. Maka lôn jak bak gata deungon suasana buta, lôn nyoe malaikat. Lôn hana peureulée kaméng gata, lôn hana peureulée keupada makan minum, cuma lôn jak cuba gata. Lôn peugah bak gata, wahai ureuëng buta, jih dua droe ngon gata, sak teuk kawoe lagée sot awaknyan. Ateueh awaknyan kawoe lagée sot. Maka lôn peugah bak gata, gét that akhlak gata, gét hati gata, maka peutimang beugét titipan Allah nyoe, bék salah-salah tapeuguna. Singkat kata, singkat cerita, gadôh malaikat, po kaméng nyoe sugar bugar, sehat keumbali kaméng meutamah le, seureukah luar biasa. Di ureuëng supak ngon ureuëng buta bunoe, maté leumo, maté unta, lam tiba-tiba bangkrot keumbali woe bak sot. Nyang botak duroh ôk bak ulée hai geupike leumo ka abéh maté, ka botak lagée sot. Di ureuëng supak bak hai geupike unta ka abéh maté, salah ôn ubat, ka keunong peunyakét supak lom. Ka lagée sot lom. Beudôh jak mita seureukah lom. Baru jak mita seureukah lom ka meunyeusal. Jak trok bak po kaméng jak lakée seureukah. Meugeubi teuh naseuhat lé po kaméng. Nyan kheueh geutanyoe hai teungku supak, nyan kheueh geutanyoe hai teungku botak. Watée geubi titipan lé Allah lam donya nyoe, bék meurasa meumiliki, tapi beumeurasa dititipi. Seuhingga meunyoe ata gob titip, han weueh teuh watée tameuseureukah. Tapi meunyoe meurasa meumiliki, nyan sang ata tanyoe mandum, hasé keuringat tanyoe mandum, nyan geutanyoe weueh teuh watée tameuseureukah, kriet geutanyoe, desya ngon Allah. Nyan beuneuteupeue lé ureuëng droen, hai ureuëng supak, hai ureuëng botak, nyang trok bak droen nyan malaikat. Ka lheueh geujak bak lôn. Maka ilôn mantong lagée sot kaméng, malah meutamah le. Lôn mantong lagée sot hana keumbali buta. Ilôn hana lôn peugah, han lôn bi kaméng. Lôn yue piléh bak droe padum boh seb. Peue 10, peue 15, peue 20, piléh keudroe ju inan. Teunyata geumeungaku ju han geutueng gobnyan malaikat. Awak droen na use gobnyan hana bi meusaboh. Nyan maka woe lagée sot. Akhir kata daripada tausiah geutanyoe bak suboh nyang sangat mulia nyoe, dari peurtama bunoe sampoe 'oh noe hat tacok saboh keusimpulan, peue treuk nyang jeuet tacok. Ureuëng meunyoe ka geutaubat keupada Allah, kriet hana bak gobnyan, sulet hana bak gobnyan, desya rayeuk hana geupeubuet, desya ubeut hana geupeubuet. Ibadah keupada Allah seunantiasa geulakukan tieb-tieb watée seulama gobnyan mantong jaga. Hana tinggai. Nyoe ureuëng ka taubat. Nyang keudua, ureuëng nyang yo keu Allah. Nyan di gobnyan lam seupôt, lam peungeuh, ikeue ureuëng ramé ngon sidroe, saban tingkah laku, saban buet geuh. Kon meunyoe ikeue gob gét buet teuh, watée ka sidroe ka brok buet teuh. Nyan ureuëng hana yo keu Allah lom. Maka ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, umu, harta, aneuk, jabatan, segala urusan yang tamiliki lam donya nyoe mandum titipan Allah. Maka pergunakanlah sesuai dengan perintah Allah. 'Oh noe mantong tausiah suboh geutanyoe bak beungoh nyoe. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.